Ia ua tutalaloa le lupe sa faaolo faapena foʻi ona ifo le taulau mea lenei tula o le afiafi a o tatou saga atu i faaiʻuga o galuega o lenei vaiaso ia o le tosooga foʻi lea o le tatou polokalame o le Samoa faasoa e faafeilo tuai e veai loo faatauvaa e fai mafofoga taumolimoli foʻi o le afioga le lipulisili le fioga ia aiono profesa ele kekeroma ma le mamalu o le pulega e faatalofa ma faafeilo e atu ai foʻi le mamalu ma le paia o Samoa e afua mai ona ao se ia paia i ona iʻu e faatalofa atu foʻi le auauna sisina le atua o loo faapena ona faatuna paulia ma tala faauto i fata faitaulaga e fia o Samoa e auā se no gamanu mo le atunuu e faatalofa atu foʻi le mamalu o Samoa o loo faapena ona alala ma paapaao i atunuu i fafo so o se vaipanoa o le lalolagi o faapena ona e faalogologo mai ai ma e mai moa mai ai lenei polokalame o le Samoa faasoa ia e mesi foʻi alo ma fanau o le atunuu o loo aʻoga i atunuu i fafo ia ma le loaloa lava o Samoa e faatalofa atu le tatou polokalame ia faatalofa atu foʻi le tatou polokalame i alo ma fanau o le atunuu o loo faapena ona aʻoga i le University o Samoa faapea ia kolisi ma aʻoga uma lava i totonu o le atunuu ia e faapito manu iā tasi sa faafeiloaʻi i loutou paia ma loo outou mamalu matua se inoa la outou lagolagosua ma loo outou titi faitama ia e lē tini matau lau o faamoemoe ia mafoʻi alo aʻoga alo ma fanau o le atunuu ia o loo faapena ona saʻili faalumaga i le faiva o le potosalalau i le University o Samoa ia e faafeiloa atu ai foʻi i le paaga masani foʻi a le tatou polokalame nei ia le afioga ia taupule taufao ia ma le afioga ia samala ulutama ma le ʻaufaigaluega atoa lava o loo faapena ona faatasi mai lenei tulao le afiafi i latou auaunaga ia malo le soifua ma le lagi e mamā malo foʻi le tauataʻi lenei tulao le afiafi ia manatu ua tatou lē faatasi foʻi ma le susuga ia mulipola Ioane lo faapena ona to esea i tiute mafaia ma galuega i le motele i salafai lenei aso e faatalofa atu foʻi le susuga ia mulipola ma le mamalu o le ʻaumalaga lo faapena ona asiasi atu i le motele i salafai mo le silafia e mai moa mai le mamalu le atunuu ia masalo o le toe lua vaiaso o lo manei ia ona tatou le toe faatasi lea ma le susuga ia mulipola i lenei polokalame ona o lea ua maua e mulipola se tasi o avanoa maualuga o le tatou university o le pule lea po le taʻitaʻi lea o le tatou lala o le university i le motele i salafai po o le campus manager lea ua na mauaina lea avanoa lea i le motele i salafai i le tatou ofisa lea i salafai ia lea ua faamanuia ai ia le talosaga ia le susuga ia mulipola a le a faapena na papaaveloa pea le tatou polokalame e avea i lava le faatauvaa o le auauna ia e faataunuu lea auaunaga tāua ia auā alo ma fanau o le tatou university ia ae faapea foʻi ia le mamalu o le atunuu o loo faapena ona fia maua lenei auaunaga tāua e ala i le Samoa faasoa i le tātū ma le taganuu ia a o le i aga atu le tapolokalame lenei tula o le afiafi i le manulauti ia po le faamoemoe ia e ao lava ona motu o le pā au silafia le mamalue o le atunuu o le vaiaso lenei sa maua ai pe ona iluga i upenga tafailagi ia ua iai foʻi le tagata ua nofo ma tuu i luga ia nisi foʻi o le tala ma le tusi sa ou tusia mea lea na ona ou valuvalusia o le fau pe te fā le tauala e so outou finagalo e tuu alalo faamolemole a fai ua iai se agaga faapena faamolemole e tatau lava ona faafetai ma faailoa le tagata e ana le tusitusiga e na ona ou talatalanoa atu faapena le mamalu o le atunuu lenei solitulafono ua fai o le kopi o mafaufauga o le isi tagata e lē gata na faafetai o lea ua paʻū ma patino i loʻu tagata faatauvaa ae o le tele foʻi o lea gaioiga faasolitulafono o loo faia i pese ia o tala faakoniseti ma le tele ua o aʻi tusitusiga o faatino ai ia o te tatalo atu le mamalu lau tele o le atunuu e ao lava ona uia auala o mea e ao ona faanoi aloaʻia i lē ana le tusitusiga le ana pesepesega ia e faapena ona fai se maliega faapena ae lē o le kopi ia pegaoi mafaufauga o lesi tagata ma aikia a lesi tagata i lē tala feagai i le tulaga lea ma le agaga faaloalo e tatalo atu ai le mamalu o le atunuu e lē gata o i latou o loo alala ma papaao i atunuu i fafo ia e faapea foʻi ma Samoa nei faamolemole seʻi tautuana ina ua mamalu foʻi le tulafono i le avaega le copyright law faamolemole te tatalo atu ma le agaga faaloalo aua neʻi avea ia tatou tusitusiga o loo faailoa atu ma le tele o vaega o tatou polokalame o le anonofo ai ia makopi ia vaega e aunoa ma se logoina o se faatanaga mai ie e ana ia tusitusiga ma ia pesega
ma leisi tu taua o nei tusinga ma ia pespesenga ma nisi vaenga o lea ua i lalo tu la fono University o Samoa po o lea e publisher ai le University o Samoa e iai le latou wai a tatau e mori ai o er tu la fono mai ono whaasalaina o e sis whaasalanga whaafale pui pui pe a whai o le a whaapena ona whaamaunia nei son tu la fono me lea ua umon ta whale ta upu ai ao ona whaasilsila atu le malo le atunu se i tautuana lea vaenga ta ua o le so onga le tātou porkalame le nei tu la o le vaiaso pe no whaiatu e asu atu vai malu i puenga e le i aise tātou porkalame le vaiaso le ante nei ona o le vaiaso le ante nei sa whea ngai ele tātou universite ma le whaatinoina o le vaiaso tu manga nuu wha Samoa le ana a mata mai le aso ngafua le aso tolu se fulu se ia pa ia le aso wharaile le aso tolu ia e maa e a ane le porkalame le nā fiafi ia wala ngona le vai vai ma o le ala lea e aso tuai malu i puenga ma wha malu luatu Samoa wa le mawhaiai ona wha ataunu ina tātou porkalame i le lava i aso ona oni tua ngia le maalofia ia ma le malosi wa le ato toa a o le nei lava i aso le a wha apena ona toe wha awau le tātou porkalame o le Samoa wha soa whaasoa atu le tātou Universite au whaapena foi ona whaasoa mai le mamalu le atu nuu i mata upu a noa ia tātou te talatala ma tātou talatala noa ai o le tātou ato e whewa iria o le tātou ngā luenga whai whaatasi a wase manuia o alo ma whanau le atu nuu ia au se manuia foi leo tātou o whaiva o matai o whaiva tu la fale o whaiva o fale upolu e whaapena ona tātou pōpō whesani ai ina ia uma e le wha amoe moe o le nei porkalame ua lele le ngongo o masia nei a. Ia, mea nā rea Samoa, o le aso le nei, o le a whaapena ona o tele ia o isi tangata o talusanga mai. I le ngata o Samoa nei, e whaapena fo i ma atunu ui fafo. E aina whaitau i lunga i upenga ta whailangi ma se tasi o tala sa o tusia. O le ala ua o toe au maia se i whaamalamalama ma whaamatalatu. Ona o se tala o te iloa. E matua au pito i sili o nā o ngā. Awa o mea sa tutupu. O loo tutupu. Mai iai fo ilo utari tonunga. I le luma nai. E ono tutupu fo. Ai au ngā na tātou whaasoa atu i le nei tala o le a whaitawina. Ina ia whaapena ona avea ma matua ta itaitama. Whaapena ona whaatonu folau wai le soifuanga e le ngata o le pitola au o mātua. I le lātou fo i pitola au o le whaatonu wa o ai, le lātou ngaluenga le malolo, o le whaatonu folau o le whanau, i upu matala. Ia, ai au fo i o nāo, ngā fo i mo le whanau. I le lātou fo i ia vāwhenga iai ma mātua, wa hao na sila fia, mai suinga o le talu fou, wa lo fia ai Samoa i le lofi mai o le tai whanai. Wa tele lava swinga wa afia ai soifua o ina o alo mawhanau o le atunu. E le ngata wa soriunga ma sopo outu le ngangana i le vāwhenga iai mātua. Ma ua te e vā ai. O le mea lea, o e hao ai o na sila mai mua foi ma malama le atunu i se tuu alalo. A o se whaasoha atu o le tātou laumua o le papa i ngala ma le Universite o Samoa. Ina ia avea lea tusinga, avea lea matala langa. Ina ia whai lea matua taitama, e whai ma manifesto, e muri ta ia i alo ma whanau le atunu. Ai au ngā fo i le nei tala le au whaasoa atu, i le pitola au a mātua. O le anganga fo i lea o le manatu. O le swinga o le talu fou, ua whainga tāu na toe au mai le tu ai ngā fatua inga. Lea sa fatua i ai le soifua o le whanau mai le 5 ma le 1 tausanga talua. Talo on tuto tasi le atunu. E o mai le taimi nei, a tonu foi ua le toe anga vaa ma le toe tala whea ngai. Ia pe o anga vaa foi ma tala whea ngai, ai ua le ato atoa. Lea tu ai ngā wha whaile lenga. O le fasi o le whanau i la au, sasa o le whanau i fusipau, sasa o le whanau i sadu. A o le taimi nei, ia o nisi foi o mātua. Ua matua ma mafa foi la lātou ngana e fasi ai whanau. A tonu o le tasi lea ivitu. Ma le tasi lea mafua anga onga. O le tutupu mai o whaafita uli te tonu o ainga. E le mawhai o na alofia. Ai au fo i o na tātou talatala noa ma whaasoa atu i le whanau. Le vāwhea ngai lea ma mātua. E ala o na ote le matua. E ala o na sasa. Ma tō o manga le matua i le la au ma le saru. O le alofa.
O le paulea o le awala e pe na fai mai se tasi o filosofia le atunu. Paulea o le awala e mafai ei. O na whaatonu folau. Ni isi whanau le atunu. This is the best way of controlling Samoan students using corporal punishments. Atonu le tasi na filosofia whaato whamanino. Ia ua fete e nai fo ima le soifuanga tatu fau o lo iei nei. O le tala lea o le a whaitawina atu. E mamanu mai mea moni na tutupu o le soifuanga wha Samoa. Ma o lo o tutupu i le taimi nei. E iai fo i le tarito nunga o le tūstala. E ono tutupu fo i le lumanai. Ai au ngā le tātou tilo pito lua. Awane o tātou wa ai pito tasi. Amea, e le leile sasa. Ai au fo i ona tātou tilo ma tātou whasanga i mātau ma tātou whapea. E le anga fo i le sasa. Tu mai le pito la au le whanau. E au na tātou whapeane. Tātou si tai o tātou mātua. E lea o ngā le tātou leo si tai o tātou mātua. A wai whapena ona a fia ai tātou. I mala le atunu. Langa lai fai mai le filosofia a Samoa. E lua mala o le atunu. O le mala unu ua, ma le mala au matua. O lou malaia e afua mai i matai o lou nuu, ma lou malaia e afua mai i matua. Mea la ngidea le whana ue, aua lava ne te e vāno o tō vāma matua. Ai te talo a fu pito la aua matua. Aua ne i pēle motu o la o tō fautua. I lea o ai, whaatonu, ti mata le upenga mo atai au. Ai au foi ona tilo mo tātou wa ai tātou matua. Ai au foi ona whai fuafua le tātou ngangana. Ia awa halo ma whanau o le atunu. Ua tele soifua o mau. I whaafita auri o onga wa rolofi mai nei i le tai whanae ma le tele o suinga fōu o le tautaru fōu. Ia o lea ea lea o ngā. O lea ea lea o ngā o le tātou manu. O le tātou nau i le ia. Ai mau wai le upenga. Lea Samoa e te talo atu ai. Ne i e toe tōle pūlou. Wa malingi timunga. O le winga o lea mau. Ne i avea lau ote ma lau nau. E tutupu mai eini whaafita auri le whanau. Ona e toe te pa ea lea itua. Ua le ai se ao ngā. Mea lea e ao ngā le nei tala o le awhaitawina. E ao ngā mo walo ma whanau o le atunu. E ao ngā foi. Mo le pitola aua matua. Ai ao ngā foi le tala lea. I le soifuanga whai pea. E le ngata o le itu pāo tama itai. Ai whaapena foi ma le itu pāo ri. A tonu e umane le nei tala. Ua matuwai e malama atoa. I le anganga na tusi ai le nei tala. E whaavae i mea moni na tutupu o le soifuanga. O lo o tutupu, sa tutupu. Ma o le a tutupu fo i le lumanai. Ai iai le manatu o le au na whaatauwa. A umae na maua le nei tala. Wa e maua sina a o onga tāua. E whai lea matapasa. E mamanu wailo wola. Ya, lela tatuanga iatu ina whaitau tātou tala. O le tala o lo o maua mai le tusi lea. O le wala au mai le tuunga mau. Lea sa lo mia ma whaalau iloa lo ia. I le tausanga e lua hafe ma le fitu. Ina ua maea ia le taalonga o le Pasifika i saute. Lea sa tari malo wai lea tunu i lea tausanga. Ya, vane sau api. Alom whanau o lea tunu e vae sau api. O leisi vaenga pito i silio na tā ua o le tala le nei. O le ngangana o lo o whao ngā ina ai. O le tele i o auro ma a rio ia i te tonu i le ngangana. A vane sau api tusi i lalo. O a uma toa ia i te tonu o le tala. Tau mawhai e mate lo na winga. O le a sau wha winganga. O le a winga upu. A o a mafua anga upu ia i te tonu o le ngangana le whao ngā ina nei tala. E fe soani mo oe. E mamanu ai au tusinga. A e fe soani fai mo le pitola au o matai. E tau pou ma whau ai. Lou whaiva i malae, a wālou nawhatu pito o lou fofonga, o le fofonga e whaima fofonga o tamariki, e whaima fofonga o le atunu i le vā i whale ma le vā i whafo, o lo tātou whiwa whawhale. Polu, me lea Samoae, le ngata o Samoa i atunu nei, i nei Samoa ma Samoa i atunu i whafo, alo ma whanau o le atunu, liu alo mai au fofonga, o le awhai tau le tātou tala. O le ulu tala o le tātou tala, ua maua ula futi. Ua maua ula futi. Ua hita lo uloto. Ma ua musualo ua nganga i lo utino. Awa ua whaato sina lo ua tamai ina ua masalomia au i whanua ese. Ua motu awha ulangona whaali ina ua iso umanatu ne i mea ne ua i whale le matenga.
E ui la ua whaafua veta le whaalawe lawe i o uwai whanua. A o le fofoa la mea. E le iai le tau mate wha mea taitai. Malafo ia i le iatua malana wha masinonga. E ui i lea. E pule lava si tāfune i le lao si o na waa. Awai! Awe! Whaafetai uola. O lou tu unga maulea. O lalo ifi i nei. A whai e a pele pelea o e a ngeru o le lang. Whai lea nā mau tofi e wha amavau. A o taua ne ai lau tina o le ato e fo. Ua so ona la le le tapu i te ai sifo. Ma ata fia e fo ringa o lo whaatu rima mai a i maa ua. A o au le tu whiri a pua, i le masina marupea ua e le lilo no nā talua. O au o lo ta oto talianga i le tulu i pae, ma tuli matai le la nea o lo tau muli muli i le kolu se i saute. Ua whaalao le masina mā tofi. Ona ova aia leo se nua whaata amilo, pei o se pui o lo o leo ina le tamaitai, ona o whai atu lea i a pua. Le iti oa a luli pea. Ua afuufi. Ua tolo fo i ngau ma monga tui. A wā o le tai o whawhine le avi. Ua mānaia fo i tai au i se oka nau. E tali masine ia i le afiafi. E le ingonga la ufati. A e turi ta tau mai au e pua. Si au la lolu. A whaape fea le hasi e singa al komiti pola vaim porsisi. A ole na fo i wa tau lau whaiva. Se whaile me le mawai se matanga. Oi, e sa o foi. E mana ia foi lo usu le vave au te tā pola. Ona o wha au auri ai lea i le tai whaanai. Pe a matala le tamole. Wa emo tasi maisa polangi i sasae. Ma ua musuamu se le o lo utino e whetai ai ma le mae a o le sau o le vave au. E ui i lea, sa o wa sa le vau filifili, o wa ua toe o seanga, o na ori leo le nuu e tufitau whao le malili o le po. Na o uia le ala sopo i tua pā, anga i atu i leo mātou whanua i tae mo. O tae mo, e tua oi le tu i saute ma le vanu tele. A o si sifo i le ala tele, o mātou i le vau matua, a o sa sae i le maunga tasi. E lua au lama ua ou maua, a e se ngia loa malo umauli. Ua whaalava le a moa, ua motu si a i le tō whaaliliu, ma le moe whetalai alo ua nganga malo umawhau, a wā ua meia a toa ne ura o lo utino. Wa au tū mautilo, o na ova aia lea o se teine fonga umi, o lo o whailo na suru ao, wa sa vali ese atu ma le whanua, pe a ma le se lau mita le mamao ma le mea o lo o ututu wai. O lo ufa ale tonu i le neiva ainga o fōfongia, na o ta moe mai ai i le awala, a e tia i le sa pelu le pito whanua ma au la mai lua. Ua lafo mai i tawhai lasi o lo ufai ai le neiva ainga, a wā o le urua i teimi le nei ua ova ai ai se te moni, talu o na o wola. E ti ngāla o mangu i sa pelu, a e le sini lea na i lo le ave o au e le nei anga leanga. Na o sa vali tele a i mai i le fale, ma au tele i tū i le tulu i pae, a e au oso whaia loa mapua, a o lo o si a le afi o lana paipa. Pua wha mole. Sauta o i le mea ua tupu, o iai se vaisa, o le aso ale nei e tapui ai le whanua. E whai lava la utala, ma māsava vali atua ngā i ngā uta. Na uu e pua le sa pelu, ai au whaasino le vaenga na sa vali a ngā i ai le te moni. Peita, na mā whaanongo ina se hi uleo, pei o se tangi e se ta maipusi, mai le tu i saute o le whanua. Na māsava vali atua ngā i le tafa matau whaalongo. Se pua, e peia o se tangi e se tangi tita upe. O hau lea. O te tilo atu i le vā o le pua lulu ma le lapa ifi. O loo ta atia mai ei se mea pae, o loo whaatau pati i ei se u, ma ta pili o la tau si usi. Na māsava vali atu i ai ma o se tama i pepe mea whaato apa u ese mai le afu ola o lontina. O loo ta ui sirika pae, a o loo whai pēsenga i ei whiri o le vai matua. Na si iha e pua i lunga ma afisi ilo na whatawhata, ai au waso whaia atua, pua aua, ai longa o se tangata ai o se eitu, o la utala lea. O le pepe teine, talo whae,
Tau e tausi e lei loa po lo tā manuia lea. Va ai e pisia umar sirika i le palapala o lona winga e le i lewa o na ola. O le taliane lea le tamaloa. Na māsava wali mai i le awala matalatala noa i le nei mea matautia. Se ia hoi na mātau nuu i le whale. O na o sa pailea i a te ia ma wha atofu i le vai māngalo o le soifua manuia. A o pisi pua e au mai se susu a wale tau tenga le tupu tamaitai. Na tari le sua le princesse o na mātalatala noa lea iso na ingoa. Whai mai pua e wha ingoa i a tae mo o e wha amana tuai le ingoa o le whanua. Le ai pua. Mana ia pe a wha ingoa i a si mea. E wha umi wha pea. Si mea na maua i lalo le pualulu. Na manu mālola u ingoa. Ma ua ave ai o se mga ruenga fia le tau singa o si a mātama. Wa amata o na ngangana ma wha aleo na mana o i le tangi. Wa amata foi o na tosi le ala fua o lona olanga. Ma whawhanga i upu matala e peo whanau a tangata. Ai le ngata i lea. Wa o tosi rona i e whaatupu a wale sa kala meta e mita ai ta matane i ala tau whenga inga. Pe a au sia. Ua fotu le tamaita ima ua amata o na whawhanga i le sosia o la tāanga nuu. Tū maanga wha Samoa. Ua ave i lea o ngā le whaife au ma sufi whangongo le atunu. Ina lava tā oso i le lumanai. E pei ua toe tuu fesili tu mua ma ainga i le tamana au mai nei la tau te whengai. I fesili na lau nei e tangata. Po o se tama ai le teine lea. E se e alo na laulu malo na lau mata fiti. Ua tō sina i ai lili o le pō. Ua umale vasenga tasi, lua, tolu, wha ale whaife au. E ao lava le fuasi mea i le vasenga atoa. Wanga ngana atoa le nuu, amu ia le to ala na ifo mai ai. Wasu ia le la asanga o lana onga i le tu tanga lua alo mātou nuu o la loifi. Mai le pēle motu o la upitola au. O le avatu, au mai o le teine, o na au te matau i afe se atua o le ala. O aso wharaile taitasi. E mamoli ai lava e le pulea onga, le susunga pito vao whataloto. Le whaafetai whaalaua i tele i mātua. E le ngata o la e o le whanau. Ai maise o le palapala a malo, mo le tausinga o le ngaluenga. Ma e lau alunga lava le whaafetai i le tua ao si mea. O le vasenga valu o le teine na ave ai o ia ma whaaululunga o tamaitai, po le head curl. O le lau mua, ma o se vaenga wha o popo le o le tala whaasolopito o lona ola. Na so ma le ulu fale le korisi o tia ina mo tausanga e wha. O le whai unga o le tausanga muli. Na wha amanu ia ina ai o ia mo se sikola sipi le atu nuu au salo. Mo le tike ri o le whaalo ia. O le nanamu o tau mawha mo le wha mawhaenga. Na lo fia ato ai ta whae wha o le nuu. A wā ua taringa e fia longo o le tala o salalau. Ma ua tau nuu ai nei le upu e whai le itu malo o whale alili. O le launga ale whaife au, na o tia ai lo umawhau. O lalo tātou o lii, le au na le ie ma le wha maoni, ulu whale mai ai le fia o lo wali. A o le lulu fai ma loi mata, e sele ma le oli. Am uia le manawa na whanau mai ai le nei teine. Pua malulu, ma lo le titi whaitama. Ia avea le teine lea e whai maata mai o le ali i le atua i le lumanai. Ia tātou wifo matatalo. O le teimi lea na outula i ai, ta pena le tau mafutanga le whaife au, malanga ane le tonga o lana sua. Na tu umuri lea o fia sai le maota, o na sau noa lea o pua i uputi mai. Si mea, e iai le fesili taringa tā i atua, ma o le fesili fo i lea sa siringi ai i maua e le loa o le tātou nuu o la loifi nei. O le tali o le fesili e au mai e le atua. O le teimi mua lea ua tō e se ai se tasi o la mawhanau, ma e le tau ngofie ia i maua. A e sauia i nā e alu. Ia tiu lau sa i le la afa, pe alu taluta le matangi. A e afi sanga le ngā taifale, ia tiu i le la fala. Manuia lau malanga. O si mea, toe a pōle wa ai i loi mata, a wā ua urufia ne uro alo na tino le mawhanawhana o le alofa moni. Na soloi o na fofonga, o na talifua i tau lea maletangi. Na ia umatua pele, pua malulu. Ua tō nini tō nana, pisi pasa. A nini a nana le wha moe o le nei pō.
Whaafetai le whaala ei au. Whaafetai le tu ua lalo. Ua lava tā pena lo una pia. A wale whini ua oli tau mai. E le whai ngō fiele nei mea. A wae whai o le ai marie. A o le tuu marie. A e ui i lea. O lo o iai le tangaloa matua. O te le inga ngana. A wā ua lava ulo i mata e tau atuai i asi mea. O au o le matua mo e pō. Peitai. O le mawhailoa inga muli muli le malai wa lele i whaleolo. Na o musu musu ma whaape atuai i le tamaitai. Si mea. E iai le tala e whaile nuu le nei. Aua le poia whaleolo. A e se isa ini le hi a le au savi. O le tifi tifi le na ia e foi mai maoe. Manuia lau malanga. O le nawa ia so atua. E peiwa maliu se tangata i lo maa inga. Wale na namu se mea ai. E o foi vainu. Ua maa ia i le tofu. E paule tau mawhataria ngō fie. O winga o si mea. Le teine loto alofa. Atu ua mai e mana o lava u te malolo. A e whai umai ia fe au. O tā ngā mea. O le ota ota. O tua fale. Maisi. E le se teine e losi losi vale. E le whaasasano pe whaasasalu. E pei o whanau isi. Le teine o te tala tama ai. O ni isi teini. E la langa upola. Matatalo le leoa i le atua. Ia whaamanuia i leo langa o le teine. Ua umale tausanga mua mua. Lua, tolu. Ma ua toe o le tausanga muli muli. O na toe taliu le o le saosi mea i whanua. O le whai unga o le maasina o ite. Na taliu mai eisi mea male hi a le au savai. O le pō na taunuu mai ai. Na ia whaapea tu ai lon tama. Papa. O le una leo le i asara whaamemelo i ai le mali e toa. O au o le aavea malo i asilia le malo. Malo tāpuai. O le amatanga utu wā mua na ngalue eisi mea ila na ngalue nga fōu. E ese fo ile tūlanga ua o i aile tamaitai. A wā o le ngaluenga e whaalo alongia. A wā e surufanga i aile pangotā soritaki. O pōta i tasi. E tala ata i lavasi mea i tu ai ngā sori ngā tūla whono ese ese. A e maise lava i unu ngā li i te tea. Pe tusa o le lua tausanga taru na ngalue si mea ila na ngaluenga. E tele whaafita uli sa whea ngai maia. O le ala fo i lea ua ova ai ai le te leo le suinga o lo na olanga. Wa a mata o na tuai mai pe a manawa. O le tadi. O lo o whaile ova ale ofisa. Ai meise lava i aso totongi. O le tasi aso sa. Na whaanoi mai ai e o matu ufua le a whawhino le leo leo tua oi. E whai oi a mana ua asiasi. O le whaatasinga le e ka le sia le lau tuava. A o le e ka le sia upito i ino sia le i te tono le nu. E o fo i le ainga. Na wa ia le mimilo whaali i o si mea ina ua vavao e pua. Masalo le ala lea o le le ai. Ai alu na whanofo i le potu se ia o ina usu e whai ngā luenga. O le tasi a fiafi to a mali e. Na whao whale ane ai le tō maanga vevesi. O ni la langa a wale whaanofo tupu o lo nāli i le suafa tau matatasi. Na susua le tala noanga. O na whaamatala ai e vevesi na wa ai i asi mea mapitone. Le atali i o le whaife au lau tuava. O ai se tasi o whale ainga ia pia. Ai na lau manu ia mai foilana o nai le pātia le au whai ngā luenga. Na o solo ino i a vevesi. A wā ua tuu le maa. Ai ua au i a maa. Ma tā ua i fua le maa i tanga o tau ma oe i a pītone. O le mana wa mai lau si mea i le aso tofi fitu o se te mantasiva i watolu. Na o te tā i ai i le whanga o neone o lo mātonu. Ma tau sufi e winga i le tala a vevesi. O lana whaamatalanga. Wa ai oe i ai i tina lulu. Ua o i loa lau nau i aua ne i whaasino sino mia au e tangata. Ai au te tau atu le suafa o le atua. Ua whaana naulo ua lofa i a pītone. Le atali i o le whaife au. A whai ua ewa ai mai ua o sui atu. Ia e malama le lei. Ua o matua ma ua o i loa le lalolangi. Tu ua i pēa tangata loto vale. Ma tau te le tutusa. Na o langona le whaanonoa ua lea ua wavala mai tū nā tungalu i ailo u mawhauwhau. O le whaala la mai lea o le poto ma le ata mai. Ai le ngata i lea ua le pa u se upu. Ua le ai fo i se anganga whaaloalo e pei o nei ai. Paua u ma salo salonga ua u sui e tangata. O le ala nea na pei ai o te tau whe ai. Ma o waso wha ia loa ma si mea. Si mea, oi o le poko le nga. Ka lo whai, ia whaalolongo le mai pū o ukaringa.
O pi konge nga ko ai kau ma oe, ai e koe o soso aku fo i ma oe. Mai makua ai iwi lava o maka i le ngaka ngaka. Ai ole mea kongu ole poko ai le ai se whaau kouka. Ngā o ngā o whauku aku. Ole whaali i o si mea na tangi ai ma tewa mai i le whali. Ua fau lea tai ao ua usu ele i malama lama le lei. Pei ole ao uli ole aso lava lea. Pei tai, ole ao uli ole aso lava lea. Na o waluai i asi mea, a ua tidi ai le mimilo whaali. O lo ule tau fiofi na o lau wina ai le mau o alofa. Le mea ola ana le ai a upo pene iwa ai ilu. O te ulu fafo mai le whai totoa. Ai ulu fale atu se fafine ulu se ea umi. Ta alofa ina ua fionga le tamai tai lo ia. Wha mole mole pe maua so ua vanua. O te fia tala noa atu lava ia te oi. Le ai wha mole mole. Susu mai tai au. O le olana tali lea. A o tangi lava. E le imo e atu se mea ilo mātou a inga i lea po. Ma au te le i alu e sue. Ua tuu e whailo na loto. E le i whainga luenga i le aso, i aso e lua. Pei tai o le aso wharai le tu lai whae le afiafi. Na ulu whale atu ai le whawhine e lava lea. I le o fisa o si mea. Ta alofa i lau o fionga le tamai tailo ia. Ta alofa lava. Alala ane ili no foa lea. O le tali lea si mea. Ia whamalulu atu pe a whai ua o sori vale mai le ofisa nei. Ai ua fo ina i te tena i lau fina ngalolo ua o mai. O te tali tonu. E matua po mala e i lau ma fau i ta nei. A o lea o wha amatala ina atu. A wa au te iloa ua tumu la utu. O au o taua ne ai. O louti nā moni. A whai e te lea tali tonu. Ona ewa ai lea i pine wha amau nei. O lou la ulu se ea uumi. O lau ngutu suala oa. O lou umi pa e. Ma o lau mata fiti fiti. Wa ewa ai mai i o fōringa. O fōringa uma na o au. Na e whanau ili whale mai tele i vai panoa i le aso sfurma le 5 o lotuanga. Tasi iwa fitu iwa. Na toe lava a tola uma nava i a te oi. Ma o woti. Na toso au i le potu e tau wha nava. Au e ta oto i le pusa tio ata. O te mala mae. Ua ngao ia oe e tangata. Na tuu i le atua na sa ilinga o oe. O lau ta talo, peita i ane. Na tali o ia, e toe oso le la atai au. Si mea, o le mana o le atua lea ua ia whaasino mai ei oe ia te au. O le sosia fo i le na ua e maua, i lau poto ma lau wata mai. O le to ala le nei na fofoa mai ai. Ia e manatua, e lua lava mala o le tangata. O le malaunu ua, ma le malau matua. Ai na ona au whai atu whapena, ai pule lava oi. Ua osa tupua tau mate ua ai filo le whai ai o si mea. A wā ua whangota le tai o toe tō manatu. Na tā tālo na lau whaiva, o na tō o rima le ilunga o na lau. O na talifua i taulea ma le malingi o na loi mata. Whaafetai tele tau ane ai i lo o mai le ne yasu. O te tali tonu la. E moni a tala tangata sa tau whaawinga lua i lo umawhau. O te iloa foi. O le fesilitani ngā tāla lea i atua. Lea e tali mai i le langi. Se tau ane ai, a whai e moni lau mau. O tā ua o. E a toa le leile vai yaso ele i toi o maisi mea i lo mātou a inga i la luifi. Ua o maua tala, o la ua nofo i vai alia. O le tasi vai luanga, ua tu neva le pō. Na o tu sia i loa le tusi e ave i a si mea. Mō si mea na maua i lalo le pualulu. E mua ona o whaafitai atu i lau a fionga i le tamaita i lo ia. E tu sa ai o le tātou maafutanga. Mō lau si la fia. O oe na mā maua i lalo le pualulu, i lo mātou whanua i tai mo'o. Whaato a e whanau, a ua tiai oe lo tina. O le mātou singa o oe, sa matua apo peleina. Sa tau whailele oe mai lo tama mea. Ma o le mafua anga fo i le nā o lo wingoa, si mea na maua i lalo o le pualulu. A o le nā ua e maua le poto ma le ata mai. O na e whetuu lea i a ao na whaola ina oe.
E ui i le o ona ma le matui tui o le mea ua e whaia. Ai le a whaina, o lo o iai le atua. Ia e wha maa ngalo foi i maa ua pe a whai ua lape le maa tausinga i a te oi. Ai pau lava o lea, ai lava o le mea tonu lea, o lau maualoa o ula, futi futi, tō wha o lulupua. Ia, Samoai, o le tātou tala le nā mo le nei tū lao le afiafi. A tonu e iai sea o onga tā ua mo tātou. E pei lava ona o whaailo ma whaaila mea i le amatanga. A tonu e ao ngā mo le pitola aua mātua. E ao ngā mo walo ma whanau. E ao ngā mo tātou umalava. O lo o whaia le ngā luenga whaafai lele i a tātou whanau. A wā le whaiva o le poto salalau. Manatua o le ngangana e whasioti tangata. Ia o le tātou Paul Kalame nā nei tūlao le afiafi Samoai i lau mai mua mai. Tātou tala le nā whaasoa mai e tadia foi o lea foi ua tau mawhai. Se taimi o iluma e so oa pea le tātou tala. Ia awa le whaafonga mai alo ma whanau le atunu. Nei tūlao le afiafi Samoa e asuatu vai malu i puenga. A whai ua ieisenga ngana ua sopo utu pe so riunga. Ia fale o le atua lo finangalo o le nganga maualunga o le tātou universite ai maiso le lau mua suenga ma ta upu tau Samoa. Ia tātou utu pea le masi. Tātou te ao pea manongi o le lolo. Ma tātou tai whatu mānawa. Au mai ani furu ula e ato ai le maota. O le universite ao Samoa. O le taunu unga ma le whaatumutumunga. O a onga o le poto salalau. I te tonu o le atunu o Samoa. Mea lea, Samoae, o le tatalo o le auauna e whai eilo o whātau waa, e whai mafofonga tau moli, o le awhionga i le pulisili, o le universite ao Samoa, le awhionga i le professor, ai ono, Alec Roma, ma le mamalu o le pūlenga, le awhionga i a pesta, Dr. Desmond Liheng, ia, ma le mamalu o le universite ao Samoa, ia, e whaamanuia tuai lo tātou watunu, i le nei whai unga o le nei vai aso, o tātou sanga atu, i whaiva matiu te tātou anga atu le asapa ia o lo manei. O le tatalo le auauna ia tātou maua se whai unga o le vai aso i le fia ma le filemu. A wā ia le wha moe moe o le atunu. Ia e wha pena foi o nā. Talo atu i alom whanau o le atunu. Ia ua api le uli. Ua toe o seanga. E pe o le upu i le whaiva le matua o ma le au se e papa. Ia ona tātou taunu atu le i le whai unga o le nei vai tuanga. A tātou alo atu ia tātou suenga o le whaamanuia le tātou Paul Kalame ia ma o le tatalo fo i lea Samoae ia tātou utu pea le mas. Lo utou so i fua le whai unga le nei vai aso ia utu feu le manuiti ia mate whaasavili ia olo i toa fo i le whawhanga ala ama le folasa ma ia tau pupu so ainga le alo le tu ia tua so i fua ma ia manuiti.